La rus coriária ye ua de las plantas que inda hoije s'ancontra muito no termo de Sendin i que ancerra neilha las quelores mais fantásticas de l outonho. Chamada semaca an mirandés, sumagre an pertués, zumagre an castelhano, ye un de ls arbustos conhecidos que mais taninos cuncentra neilha. Ye tamien conhecida cumo árbol de ls curtidores, porque era mui usada pula andústria mediebal de curtir pieles. L sou nome semaque benerá de l árabe sumaque, que parece tener benido de l arameu sumaca, que quier dezir bermeilho, por bias de la quelor de las sues fuolhas i de l sou fruto. La palabra yá stá decumentada na forma screbida desde l seclo X, i an cuncreto na forma mirandesa sumaque, yá stá decumentada desde l seclo XIII. Tamien s'usa la palabra semaque an mirandés, referindo-se a pessona que come muito, ou l berbo ansemacar cul significado de comer muito. Até hai pouco tiempo, inda era usado para tinhir, sobretodo la lana para fazer pardo i burel. Inda hoije hai muito semaque pul termo de la tierra de Miranda, porque se mantubo la sue cultura, mesmo apuis de tener acabado la curtiminta de pieles, porque apuis de trelhado i ansacado, era bendido para carção i argoselo, adonde se mantubo até als anhos 70 de l seclo XX ua andústria artesanal de curtiminta de pieles. Agora, yá solo anga lana nas nuossas paisagens de outonho, l que yá nun ye assi tampouco.